Hello gagayam, kumusta kayo manan? Sapay kumata nakaradkat kayo akanayon? At manipod ka ni Kabs at Perling, sana po nanagan tintay drama, nga makablaawa mampay, da Edna Failano, dita Hawaii, from Claveria, Cagayan. Sheila May Lazaro, dita Pinto Alfonso Lista, kan dagiti dadakkel na kan Benitez family. Kastimanti ko na ni Kabs at Perling. Dear manang biyanang, nabayagan na baluak ngam idibin maketak nakalagipak. Kaya't nakiasawak manan iti padak metla balo. Nakatumpo nga kiti nasingpet ken nagagat nga sawa. Kaya't kapoy ti dayta immabusoak. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Uray saan kayo kuman ang mga sawa, tatang? Apay ngay alap ganak ang mga sawa kat ubingak pa'y mat anak kao. 65 ko laing. Ay, ayos lang kumamat kanyak no mga sawa kayo manan. Ngampilin niyo kumamat ti asawaan niyo Apay, di mo kayat ni nanam apirleng apara kanyak anak kao. Jak kurso na dati style na. Naarjod abakit. Di kolor amin apasit ti bagina. Di kolor ti buok na. Di kolor ti kuko na. Pati ko rimat-mat na nakat atidug tapi nasilpon na. Isulat nakita ka bakit akas jay. O sumatitan ti kasta anak kao. Bakit man kan ubeng? Ada karbengan na agpapintas. Ganada na kay baga kanyak, tatang. Sadot ka no at talaga ni Nana Perling. Saan nga amin ang may danon kan ka kat agpaysaw anak kao. Amumatan nagiti tao. No adda apal da, tila ibagbagada pamadakas da iti tao nga apalan da. Saan lamay may sa tinangi baga kanyak? Aduda. Basta ay ayatek ni Perling. Oray anyapay da kitang ibagbagada kontra kenkwa na. Ngam, amangan numarigatan kay to, tatang. Anya ko matipakarigatak ngay. Mayat kit di at adda katulong nga kijibalay. Addantun para dalaos kan para luto kijibalay. Tanos mang petak nga agpasada. Addan makan asang petak. Addantun para lutaw kanak kao. Grabe mo't nakita at tao. Nalaingdang agpatakas. Ala, baybay amon nakita at tao perlain. Di ka madanagan, naurayan niya ti dandanon da kanyak, sa anak to ang maupay, ay ayatin kalata, awan ti agbaliw kanyak. Agyaman na kardo. Naggasatak at talaga tasyak tinayat mo. Sigurado ang naragsakak to iti danam. Wen ta amin na panagayat, ipaay kukin ka. Di kanto pagsangitoy na pulos. Agyaman nak, kud kasano, agkasarta ka diin kardo. Wen ikasar ka, oray simple la kasar. Gumatangak iti baboy ang maparte inton kasarta. Umdas mat siguro ta 5 baboy anya. Anya, ay nagadun ngay. Kan maysa, apay adda paggatang mo ay. Adda di urnong ko akwartak, hangam kurang. Iso nga ilakok di nuang ka, ta inayon ko apaggatang iti baboy. Saan da nga minunay, kayat ti karnit nuang ditaw. Ay na, jay nuang moon ti partyum. Tapno saan amaksayan ti urnong mo. Anya? Kan saan tan nga agawis iti adu a tao. Dagiti lapada ta senior citizen ti awisen ta. Tabas sitlat kanun dagiti senior citizen. Anya? Sayang ti adu asagana. Gastos la day ta. Idulin takit din no adda masobra. Ngala sikat ti makaamaw perlain. Apay, sigurado kayo ang makatulong kayon to iti agbalin nga asawa yun, nanang? No siya, uray saan kayon ang makiasawa? Takababain lang. Agsao ka man akon si Kareya. Pangaasim tadi ka agbalin akon trabida. Maumuma akon dito'y balay. Iso apumanaw akon. Ha? Sumanao ka kabalay. Iso apumanawak man laeng. Makiasawa akon. Kasano? Kat di kay mga... Wen! Sa dutak. Awan may tultulong ko. Awan amok at trabaho dito'y balay. Sana bali. Tagtalaw akon dito'y balay. Awanan ti problema, Maria. Kat bayam ano kayat naman ang ti makiasawa manang. Uray lapdan ta no talaga kayat na. Awan maaramidan ta. Ay, wan nga ron. Uray kumaano, agbalbaliwan. Kababain iti agbalin nga asawa na. Ano saan nga agbaliw ni nanang? Sapay na singpet sa kano ginobyo na.
Kaasi mo't ti agbalin nga asawa na ano bilang laeng. Unay mo't ngaminan ni nanang. Manipod o bingta kas giant ti ugali na. Inan under na idi day di tatang. Saan ngagtrabaho apulos iti unag ti balay. Wen nga rod, kanti madi, at dapay bisyo na. May maglaki din Taday di tatang ti imalaan ta iti ugali manang. Cardo, ala man ti charger ko tanay, malublubat to'y cellphone ko. Adamat di ti charger mo. Masadutak nga rod ato makder, nakaidaak dito'y sofa. Darasam Mabit lang araw, perleng. Darasam tama nga nuag off to'y cellphone ko. Oh, adto yain bakay. Pakisaksak mo mutin, alakay, tanay jak magaw at tisaksakan. Nala, yag mo nga ron ta cellphone mo, perleng. Dasaya at mo, tanasapa ka asimang patkardo. Gimatang ka iti karnit baka. Wain, perleng bakay. Sige, lutom nga rodon, tamabisina kon. Sige, ayaban nakto no nakaluto kan ta ituloy ko abuyaan tay buybuyaak iti cellphone ko. Sige, perleng. Darasam tagluto, tamakasidsidaak at talaga iti karnit baka. Kaimasam tagluto, Ni, tatang, da kayo mataglablaba. Ayan ni nanang ko, ayan. Nakaturog pa, Ria, balasang ko. Napuyatan nga main. Anya't nakapuyatan na. Cellphone? Gagangay na, taday talat libangan nan. Ay, una yan ni nanang. Dila mabain iti aramiden na. Agasam dayta. Agpasada kayo. Ngamda kayo pay lati ang trabaho dito'y balayo. Da kayo ti aglaba. Agluto. Kan aminan. Anyalat kukuin ni nanangan ngay tatang. Sige, siyak ditan tatang. Sublatan kayon nga aglaba. Ay, nasana yun, Ria. Siya kaon, masit la dahi taoy. Siya kun tatang. Siyak pa'y kati mabainan. Gapoy ti aramidan ti inak. Ala, sublatan kayon tatang. Day, adda ka mo't gayam, Rhea. Wan tay mayak naglaba. Tapat to doon yung mat asawa yung aglaba. Kat mabambanog lang arudan nga agtrab-trabaho. Di kay lamabain iti kastang aramidan nyo. Anyalat makuna ti anak na kada kayo ngay. Ay nasingput ya asawak. Saan apulos ngagrekreklamo da ijay. Un ngam di yung mat abuswan ti kinasingput na Agabuso kayo mat. Man-manon ti kasken ni tatang kardo nga asawa. Iso adi yung abuswan. Ay ayatin nakunay ni Cardo. Amin nga ibagak. Amin kan kuana. Iso apatsyak, adin tumauma kanyak ti may kadwa nga amayaw, anak ko. Nala daw ka itasimbang pat, Cardo. At nangamin nangarkilay tilugan, iso nga intulod ko pa ida, bakit? Sigurado lang ajay lugan ti inarkilada. Saan asika? Anyakan sa, amom may tas ka lang ti babae ti biyag ka o perlaing. Anyat amok ngay no adda palimod mo. Ay na bakit? Si kalaeng ti ayayatag. Kan may sa lakaya kaon, agbabayak pa ilaang. Ay ado tilalakay a babaero. Kano ado ti amamok akasta. No kaano alim makayda, isumot ti panagbabae da. Kat anyat insangpet mo amakan, wan no masida. Tay paborito mapasayan Nasayaat. Madamdaman ton alutwam, tamasahin nakman pay. Ay, nagsakit ti bukot kan tel-tel ko. Itay pay lang urayan ka, ngam nagladaw ka matasimbang pet. Pasensya kan, perlaing. Mabit lang nga raw tagpulisak sa kan tumasakyan bakay. Ay madamdaman nga agpulis ka. Masahin nakpay, tanasakit una yan ti bukot ko. Anyamutin, nagapgad mo tinamay amon iti masida, Cardo. Kastaya, saan mati ko nakabakay? Saan mo't nga? Nagapgad nga road. Ingagaram sa mo, tapno sa anak ang makasida. Nay, saan mat Idoblem nga iluto. Nagapgad. Nayunam iti danom na. Ayaban nak, numabalinan. Makapaawan ganas matikas to'y. Kumusta mat nga tanti panagdinadana ng kantatang Cardo manang? Kasdi nagasat ti inatakin ni tatang kardo. Tanasingput kan nagagat. Uray agil iladlat kukuin di inata. Saan na nga ungungtan?
Anya? Nasingpot nga min unay. Iso nga agruam ni nanang. Isulat sarsarita ang dagiti kaaruba da ijay. Pasaray bugkawan na pa'y kanon ni Tatang Cardo. Anya? Ay, kababain nga rod ano kasta? Dilagbain ni nanang. Awan lang nga rod aramidan nan. Ta ultimo aglabakan agluto. Ipatudon na amin iti asawa na. Ngamkas jay pa iti aramid na. Anyan? No apay ngamin nakas di ni nanang. Naturay launay ngamin. Malagip ko iti ubing tapay. Uray di tapay kabaalan ti aglaba. Pilitin na ta nga uray manulat tawon ta iti. Wen nga rod Saan tapay nga agis eskwela iti? Maasyan mo't day di Tatang kadata. Iso at tulungan na ta nga aglaba iti. Nasingpot mo't lang amin day di tatang. Iso nga anderin ni nanang. Ala, sapay ko mata makapanunot to ni nanang. Uray kas di ti ugali na. Inatalat ta day chay ben. Saan tarong bang aguraan? Wan matkat di amanang. Tsak matkat di gurkuraan. Madilaw ko lang ti madi nga ugali na no daduma. Ni, adakay pa'y mo diti balayo, Tatang. Di ka nagpasada ita? Madamdama anak kaw tagluto akpay. Ken lepasik pay jay lablabaak. Ni, apay, di asawa yung ngay. Apay, asaan nga iso ti paglabaan kan paglutuan nyo? Maululaw, isa bayak nga ginana. Anya? Ay, manipod samot nagasawa kayo ka di nakapay inlutuan kan inlabaan, Tatang. Ha? Saan ba't isa o taglot-lotaw ka naglablaba. Italaang asaan ta maululaw kat nga raod. Nakaluto kan, Cardo. Mabisina ko. Perling baka, adanin na nga anak kaw. Di mawas. Ay, nakaluto kan, lakay. Ay, nan, taituloy ko ti agluto no saan ka pa'y analpas. Ala, siya kun bakit? Tako nam maululaw ka. Saan? Ay, uwan nga rod. Ngam ikarigatak para kan kalakay. Ay, ada ka mag-ayam na net balasang ko. Naimbag man, tadimawas ka dito'y balay. Ay, Kasasauna ka tainam anak kaw. Sung batang mat uwan nana. Mangan ka dito'y balasang ko. Ay saan? Pumanawak mo lang. Sige, mapanakon. Ne, Tatang. Kitaan nyo ti salon at yo Di yo abuswan ti bagiyo. Aginanakay mat. Sana puro trabaho. Sige, mapanakon. Huwag anak kaw. Naglastog mo't nga agsasauday kaya nga anak mon. Pangpangagan naksamo. Saan? Si kakit di mo. Jak kursonada ti style day kaya nga anak mo. Kasla pagparangan na si kaamin tagtrabaho. Nga awan ar-aramidag. A senyorita ak dito abalay. Tutupaksan day kaya nga anak mo. Malabay bay amawn. Gagangay iti anak Concern iti amana. No pagpilyan ka, Cardo. Asino ka na kami iti anak mo, ti pilyam. Kat si ka siyempre, ta si kakit nga ron ti asawak. Rumbang lang, tanusaan. Panawan ka adagusan. No panawan ka, agsangit ka. Uwin Ay ayatin ka unay perleng. Amom reta, no panawan nak. Nasaysaya at la tumangad akaw na ti barsang Mari Perleng, intayo ag nightlife. Agpaiso, kaano mare? Inton rabiin kadwata dagiti friends ko. Ay sige man. Tamaburyungak nga agigan dito'y balay. Ngampalubusan na ka nga ta di asawam. Wan, apikit din asaan. Palubusan nakday chay. Awan ti saan kin nila kay kumare. Wan amin. Sa bagay mo't kit di nasingpag ngamin nila kay mo Perleng. Ay wan iso nga rod akinayat ko. Ta sobra ti kinasingpet na. Uray bugbog kawak. Nasingpet lat ta kanyak. Natulnog kanyak day jay mare. Nabartek ka mat perleng. Kaat agreklamo ka. Di mo kaya't ngagparte ka. Ha? Labaran nakman. Ket di lakay. Ha? Labaran naktap lumausawa na. Darasama. Wan, mabit lang perleng. Perleng, sumurot ka kada kamay. Intay makipalot. Ijay. Ijay ka bang ibang barangay.
Agbalon kay ti kwartam. Awan mo't manok ko. Ay, awang problema. Basta da kwartam. Sige nga, Rod. Urayan da. Tainak agdawat iti kwartakin nila kay ko. Ala nga Rod, darasem. Tanong malpas tayo ijay. Agdiritso tayong agdisco. Nay, ada ka mo dito'y paradaan perlaing. Ayan tinapasadaam. Ha? Apay bakay Kasapulak ti kwarta. Iso nga umay ko alaan eh. pangusarami ti kwarta bakay. Adda na patig agatangek. Ala, yawat munta na pasadaam tani, agdardarasak. Papanam ka di manahin. Adda mapan ko gatangan agamit ijay balay. Darasam tani, amangan no agseran ti paggatanga. Kurang ko ti ininom ko. Agawid tayon tarabeen perleng. Ang mga norurayan na kanya sawam. Naimbaglakan niyak na sa anak nga agawid dita. Awan problema iti asawak. Tanasing pud na ijay. Man nakawat. Manipod nagdan na kami. Jak pa'y naputan ngayon tanak. Ay tanak na ijay. Itad na amin nakasapulak. Oray marabi anak nga agawid. Tinakong tanday ijay. Labaran nakpaikit di Nakasingsing pud nga raw. Iswasyat kit di. Tatang, di yung man panuynuyan ti madi nga aramid di asawa yo. Awan lang arod aramidan nan, agbisyo pay laang. Bakbakitanan ngam kanayon amarabyan. Kanayon nga agpuyat. Kasanon nagsakit. Nida kayo mo lang ti mapasubo amang ipaagas kan kuana. Pagpalpalabasan na lang iti oras dahi jay anak ko. Bisyo na day jayan. Kandamag ko amakipalpalot kanupay. Nagkunamay. Awan met manok na. Kasano ko maamakipalaw. Kadagiti kakadwa na ha. Ado ti tarakanda. Kitaan nyo atanay ang mga ibusan na ti kwartayo iti bisyo na. Bagbagaan nyo di asawa yo, tatang. Parbangon ay. Apay nga itakalangas sa mga partperlaing. Oray tawan mo't dakas nga aramida, Cardo. Nan pastrakan na kiidit ang pulusak. Rumwarak mo't laeng. Papanaman ay. Adda outing may kadagiti ko kumare. Anya, kanayon laakastan. Jak amano sa dino ti papanam. No talaga mo't lang ay ayaten nak, maawatan nak. Kan baybay anak man iti kayat ko nga arabidan. Laglagi pam, nagkarikay di kanyak. Ano aklunan ka? Di naktupaldangan. Itad mo amin na pagragsaka, Cardo. Iso abaybay anak, tapno awan ti rumso arire iti nagbaetan ta, Cardo. Ala, mangan kayo laang. Ado tinaluto, tatang. Sinsya ka na nakaw. Mabisinak ngamin oray ay. Agsaraaw ti tiyan kaw. Apay, awan man nandiya asawa yon. Napan man nagbulak-bulan. Wali nga ron anak kaw. Kunak nga agluto ngam awan mo't gayam magasmain. Anya, inal daw nga agpasada kayo, awang bagasyo. Tiamok akat gimatang ni nanang mo. Saan mo't gayam? Pati masida, awan. Ultimo asukar kan kape, awan. Ay, daytan ti ibagbagak kada kayo. Kunak mangamin adiyo ikan iti kwarta tapag bisyo na laang. Apaan nakmat nga raw no jak ikan. Kumabil pa ay. Bugkawan nak. Kababain ka dagiti karuba. So nga itad ko latan no ko Ala, mangang kay nga rodan. Kaasi kay mo, tatang. Adda akon dito'y sango tiri daw ti balay mi. Tuktuok akon. Akuray ka. Nakapadlak mo. Anya dagito'y nagdadakkel abag kan karton dito'y ayan tiri daw. Ne, kawas ko mo dagito'y. Apay nga da dito'y dagito'y. Ay nagloko day di akarton. Iso nga tatinangirwar ka dagitaw. Nanet, adda ni tatang mo dito'y balayaw. Apay, anyat masapulyo ka ni tatang, nana. Ay kwa, impadlak na nga mintiri daw ti balay mi. Kat nairwar dagiti kawas ko. Apay, di yung maawatan ti kasdya nga inaramid ti amak, nana. Ha? Kaya tasawan day ta,
Papanawan na kayon. Pumanaw kayon iji balay na. Tadinan kaya ti kaaddayo jay. Ha? Pangaasim, anta kasaritak ni tatang mo balasan ko. Pangaasim. Padasot nga ayaban no kayat na ti makisarita kada kayo. Ngam no di na kayat, di yung mabali na pilitan. Wan balasan ko. Lukatam jay balay ta ata agawid tan. Apay nga inruar mo dagiti kawas ko. Sorry, Perling, nga manjakaon. Jak kayatan ti maan-andar. Ha? Ay agbalbaliw akon karto. Promise, di kan anderen. Basta manjakaon. Linak pilitan, ta talaga ang manjakaon. Aglalaki akman no di ka sumurot kanya. Aramidam ti kayat mau. Oray pagtutuunam dagita lalaki mitibiyag mau. Makamu ka. Mayat kit day tasublatan damot ti stress ko ken ka. Ha? Agul uli makaklaan Perling. Ngam iti ununeg kaw. Mapunpunwa na kaon. Jakon kayat akaden na tinagar ng asawa. Nabannog kaon. Iso pumanaw ka. Tulungan dakman ang mga yayo kinitatang yo anak ko. Di nakmut kayatan. Di yu ipilit ti bagiyo no talaga adi na kayon kayat nanang. Awatin nyo ati gasat yu. Tanatangken mo't ngamin ti ulo yu. Anak ko. Agnaid kayo manin dito'y balay. Ngam pumanaw kami mutten. Lumasin kamin iti pagnaidan nanang. Addan basit abalay mi nga impatakder nila kay ko. Iso nga agmay sa kayon dito'y balay. Ti amok ni Cardon, ti kasisingputan nga asawa dito'y lubong, nga ura niya tararamidak, kat maawatan nak tulata, ngam nagbiduta. Jak im pagarup nga iti ununag na makaungungat mat gaya man kanya. Iso nga di napunwan sininaan nakon. Naminadon apinadas ko ngay ayo ngam talaga adi nakon kayat. Inawat ko nga rod tigasat ko katitag may sakon diti balay ko, kat inijakon dagiti bisyok tabakot akon. Nakapsot akon. Alakastan, tigayem mo, Perling. Ala gagayam ditan tinagpatinggaan day tapakasaritaan dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. Enyornos pare ti script kaniti drama ti gayam yo Jenna Almoite. Salamat kada kayo amin. Ni Apo Diyos timang tarabay kan mang bendisyon iti tunggal maysa. Manang Biyanan! Hello, gagayam na imbag nga oras yo amin. Welcome kayo manan dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngagdangag iti kabadasan amang tadi ti pagadalan wano leksyon iti tunggal maysa. Manipud man nga rod kini Kabsat Dalia san napudno nagan tintay drama kasto iti konana. Dear Manang Biyanang, adagayam ko akanayon nga agsikog. Kat tunggal agsikog dilawag. Kat tila maibagbagak ka makapasakit kan kuana. Aklunak aga po iti limad nga apal ko iso may bagbagak ti kasjay. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Ni, masikog ka matan, Veron. Nagbiit matan. Ay, Wendalya, nakargaan na kadagos. Sika ngay, saan ka pa ang masikog? Saan kami ngamin agatil. Ha? Ay, sorry Pasensya kan iti panagsasaok, Veron Ngampod no ti bagbagak. Trabaho ti in-into na rin mikinilakay ko. Saan adagita abambanag? Wanangam, apay, awan plano yung amaadaan ni ti anak. No da kami adda. Inam ti plano ming agbalin nga anak. Talo a babae, kan talo a lalaki. Ay na, una yun. Grabe kayo mo't. Di day tala agar aramid iti ubeng ti kukuin yon. Di kay agtrabaho. Kat agtrabaho kami lata. Ay grabe mo't daytan. Nalabos mo't ta inam nga anak. No da kami, no planuan mi ti maadaan iti anak. May salaang, tapno saan kami amarigatan. Nagrigat ti panagbiag itan. Uray kumaano baknang tayo. Kat dublian tayo ti panaggagat tayo Tapno adda pang biag tayo kadagiti anak tayo, Dalya. Basta, parparigatam kat tabagbagi mon. Ay uray aw-awan. May salaang ti anak. Uno saan, uray awan paikit din Grabe mo't dagijay nga agasawa. Innam kano ti plano da nga agbalin nga anak. Kat bayam ano kasta ti kayat da? Saan mo't adata ti marigatan no bilang laan? Isuda mo. Datangay, manuti kayat mo nga agbalin nga anak, Rudy. Ay kat oray may saawan no dwa. Uray may salaang.
Ginapatag adda. Katwa na. Kaano nga tamay nagsikog ka? Masikugan di gayem mo. Ngamsi ka awan pailaang. Ay, wan nga rod awan pay laang mag. Adda ko man tapno adaw awiran ta. Wan nga rod ngam awan pay mat. Intan tulangan agpakita iti doktor tapno amuta ti aramiden ta. Katwan tauray siya. Kaya't kumatan ti maadaan iti anak. Uray may salaang tanarigat ti ado nga anak. Ket no ado ti anak mo, ibagadaan na usem ta. Iso amay salaang, tapno awan pakasarsaritaan ta. Oh, apay dalya. Ayat sang sangitam ngay may dito balay. Adda diferensyak tata. Ha? Diferensya mo nga. Abnormal ka? Agbala ka? Anya diferensya? Tilay bagbagayo mag. Adda diferensyak sa anak ka makaanak. Anya? Apay ngay? Adda ka no problema iti matris ko tata. Anya? Kahit amo di asawam, ti kasasaan mo. Wan tatang, ngam pangaasi yung di yung ibagbagay iti sabali sa anak ama ka anak. Datayo kumalaang ti makaam mo. Anyan. Di kayo nga rod maadaan iti anak Sayang. Wan nga rod. Ay, sayang nga talaga. Kahit anyat ko na di asawam ngay. Madanaganak nga rod. Tamanipod na amuan mi ti kasasaad ko. Di mat matagtaga rin. Kanayon akasla na unag ti pampanunutan na. Naupay samot tan di asawak tatang. Naklaat la siguro. Di na siguro namnamaen, tikas di amaamuan na. Nang runa no magagaran, amaadaan iti anak. Wan tatang. Talaga akayat na kumanti maadaan ni iti anak. Ngam kasanungay ang makaputot. Kat addamot gayam diferensyak tatang. Rudy lakay. Manipod na amuam asyak ti adda diferensya na. Saan kamutin ang matagtagari? Di ka unay makisasao kanya kun. Apa yan ngay? Naupay ka ka din kanya. Nalpay lang tinamnamak dalya. Narigat ngamin ti awan anak na. Di mangampun lakay. Ta iso ti ibilang ta nga anak ta. Di mat nagsaritaan ta. Nga uray may salat ti agbalin nga anak ta. Wano saan? Uray awan paykit din Kat ayos laang kada ta. Saan? Wan, narigat gayam. Ay, ala, maturok tan. Rabiin. Dalya, kasangay di anak mi inton bigat. Umay kayon to At dabas sita pagsasangwan tayo. Ay katun Anyat partyan nyo May sa ababoy, Dalya. Ni, nagsosyal matan. Kasangay laang. Kasta ti maparte. Dua nga min ti marambakan. Ti kasangay ti anak ko kan ti panagsikog kumanen. Sa bali manan abindisyon daytoy. Ay grabe mat. Pagsasarunwam mat ti anak mo veron. Makatawan payla ti anak mo inton bigat. Adda-adagos ading nan. May mayat no agsasaruno. Tapno mamaminsan tirigat ako nada. Grabe kayo mat. Narawat kayo launay iti anak. Suruan nyo mat ti agtipid Tani, nagrigat ti biyag. Naimbag no mabiyag yun to dagit nga anak yun. Amangan no paspasalidan to laang dito'y barangay tayo. Amangan no daytan to laag papaanawa ti kukuin da. Ala, saan mo't Apa itulok mi nga rod mo't ayang agasawa? Saan mo't Dalya? Sapay la kuma Ay na, no siyak ti si Caveron. Huston ti dua nga anak. Narigat ti ado nga anak. Malos siyang kapaykit di no ado ti anak mo. Ta ado ti asikasum. Sana bali na malusyangak. Awan problema dita. Basta para kadagiti anak ko. Anya? Numaypas ngay kunto ti may kadwa. Pasarunwan min tumanen Anya? Ay nalabos kayo mat Veron. Sobramot daytan. Na kayo ngay mare. Kaano ngay ngagsikog ka? Ay ko Bye-bye amon ta anak. Agbyag kami mat nga uray awan anak mi. Kan kay kayat mi kat di pay Taawan paggastusan mi. Awan tiurnungan mi. Relax, ipanunot mi. Tawan pampanunutan mi apagadalan minto.
May mayat mo laang ano, anda anak yu, Dalia. Saan nga rude na masapul, tagastos lang dayta. Kun ammo mi akontrolin ti bagbagimi. Saan akas iti daduma dita nga isulat kukuenda ti agan anak. Narabyan ka manin asimang po, Rudy. Nagkapuam. Papanak kumangay. Nag-overtime ak nagpasada. Ay, kasta aya. Maala, ingka nga rod mga nun, gawan ka. Saanan, nabsugak. Naglumi ak idyadalan. Agkape ka nga rod. Saanan, nabsugak nga rod, bakit? Agpulis akong tamaturog ak. Nabanuga ka nagbiyahe. Oh, nagsapakan ngay may dito balay, anak ka. Wan, tanasa pa rimor di manugang nyo tatang. Parbangon pa'y laang rimwaran. Iso nga umayak makiarmusar dito'y balay nyo. Tawan ganas ko amangan no may maysa. Ala, agluto ka nga raw dito masida. Nakaluto akaw dito napaoy. Wan tatang, Unay mo't asapa di asawam ang nagpasadan. Naagawa launay ng trabaho. Kat awan mo't anak yaw ay agawaan na. Ag-overtime lang arudan, pumarbangon pa'y. Awan inananan wan nga rod. Itamot lakas di ni Rudy. Manipod na amuan na sa anak ama kaanak. Kanayon mo't ti pa nag-overtime na. Gimagat mo't iti kastaunay. Kaasi kayo mo't. Awan anak yaw. Sa nakas ni gayim mo anibiron, agsasaron na, nagiti anak na. Dayjay mo't babae. Mahilig. Mahilig asasawam mo't. Kahit agpay sumat. Mahilig nga aganak. Ipadlaw dalaw unay. Mamutot di asawa na. Manganak mo't da di adalya. Ay na, di kagsasawi ti kasta. Nagasad dakit di taado nga anak ti may parparabor ka na kwada. Pagan anong taado nga anak? Sakit la ti ulo dagita. Agpapaanawad ang tumo ilang dagita nga anak. Amangan no agbalindan tumot la a problema ti barangay. Sapay puro lalaki dagi anak na. Depende iti panang padakkel iti anak na ita. Iso nga ado ti walwal nga ubeng, tabaybayan mo't ngamin nang iti dadakkel da. Di da isuro anaimbag dagiti anak da. Madlaw ma, ta responsable anak da biron kan ti asawa na. Nagagat pa jay asawa na. Una, nagagat nga putot. Masikog ka manon, anak ko. Siguro no makita na ka ni Dalia, uyawan na ka manon. Iso nga rod ajak agpakpakita kan kwa na nanang. Ta sigurado adilawon nakmanan day jay. Pangaganak tumanan ay tagkakasakita sa Rita. No apay mo't nga takas jay dayja a babae. Kasla kagura na ti aganak iti ado. Ay perme ananang, uyawon na Ibaga na agatul, kas kadaan niya ditan nga ibagbaga na. Wano, apal na laang, tawan ngamin anak da. Iso akas jay ti ibagbaga na. Di nala siguro ipadlaw nga umapal. Iso atila ibagbaga na. Diyak mo ananang. Aganak da kumangamin tapno saan akas jay ti ibagbaga na. Ay, di na nga rod kano kayat ti aganak. May mayat kano ti awan anak na, tawan paggastusan na. Dalya, apay di ka maboring. Saan mat? Apay aya. Anya kumati pa kaburingak ngay. No siyak, maburboring akon. Anyat pa kaburingam, Rudy. Maburboring ak tawan anak ta. Ha? Tangay saan ka makaanak? Apay no mga ampuntay ti ibilang tanga anak ta. Kit adakan ka day ta alakay. No kayat mo, kayat kumatang. Sige nga rol. Kasaritak to tay kasinsin ko. Tanabayagan na kayat na ngay paampon na iti anak na. Sino akasinsin mo? Kasinsin ko ti mother side. Di maam-am mo na jay. Ada yung amin ti lugar da dito Kat, imbag man, takayat na nga ipaampon ti anak na. Well, ta makiasawa ka nun iti afam. Kat sana kaya tinobyo na nga alaan dagiti anak na. Aguray ka. Dagiti anak na, kunam? Apay, mano ti ipaampon na aya? Talo dagiti anak na ngay paampon na kadata. Pasig alalaki. Anya,
Agadon. Apay, di mo kayat. Mga laak itiyaya da ang mga iwan kadakwada, no di mo kayat nga awiran. Saan man kayat ko. Iso na lang ang tamas daawak. Naimbag man takabailan ti inada ti mangi paampon iti talo nga ubing. Mas pinili na diya afam anobyo na. Iso nga ampunan tarag iti anak na, takaasi naman. Ada kami, Dalya, bakit? Tulungan nak amang isir na karag iti kagawa na iti ampunan tanga ubeng. Manot taw-tawon dagitangay, Rudy. Talo to'y inauna. Dua to'y may kadwa, kan may sa to'y may katlo. Agkakarupa da pa'y atalo. Agkakabsat da nga ro, di agkakarupa da. Ala, sumra kami. Tulungan nak Dalya. Adda magayam ampun yun, Dalya. Ayun, takayat di asawak ti mangampon iti ibilang mi nga anak. Iso anang ampon iti ubing. Akin anak ngay kadagiti nga ubing. Anak ti kasinsin na. Kasta ya. Ginulpi yung matan tinangampun iti ubing. Una, at least ampon. Saan nagtaod kada kami? Saan ada kami ti mahilig nga aganak? No di kat jay dadakkel dagiti ampon mi. Inampon mi laida. Saan ada kami ti akin anak kadagijay? Saan ada kami ti mahilig nga aganak? Aganak kayo nga min, Dalya. Tapno adapod no nga anak yo. May mayat kumamot lang tayo mismo ang nagtaod kada kayo. Hay, dinak man isuro, Veron. Saan kami nga rud agatul iti asawak? Awan pulimi akas na. Iso adi ka mangiramraman, Veron. Unak man, no di na kayat ti maadaan iti anak. Apay ngay, anangampunda. Diyak man amoy ti day siya babae nanang. Saan amaw-awatan ti bagbagana. Husto, jay kunak idi anak ko. Apalan na kalaki di. Iso nga uyawin na ka. Ngam kinapudno na. Kasta unay nga apal na kan ka. Tagsasaruno ti panagsikog mo. Idinto ta iso, kat awan pa'y uray maysa. Ay, wan siguro nanang. Nakaturugan dagiti talo nga ubing. Aga-abay da nga upat iti asawa. Ngam, apay akastoy. Numingmingmingak dagiti talo nga ubing. Sa kumingmingan ti asawak. Kasla agkakaingas damat. Apay ngay akila at nagtibayo ak. Oy, Rudy! Agriin ka man! Rudy! Apay, Dalya. Ibagam man kagpaiso kanyak. Apay akarupurupam dagita talo nga ampunta. Nya ka matan. May talagayam ti iririing mo. Disturbo ka matitipan naturog. Apay akarupurupam dagita nga ubing kunak. Agkakaingas kayo nga upat. Natural kasinsin ko nga ruti inada. Kanakaklat ta na gitoy. Nya ka kadi. Ha? Apay, nalipata, makasinsin ko ti akin anak ka na gito nga ubeng. Apay, karupurupam ay adya kasinsin mo. Katuan. Adun to pa ti mangibagbaga akas kamla kano agkampal iti dadya akasinsin ko. Anya? Maturog ka din. Rabiin. At dapat trabahok na bigat. Dalya, ayan na giti ubeng. Adada ijay silad na. Apay aya. No umay di kasinsin ko. Di mo ito dagiti ubeng, ha? Ha? Apay, sublyon na idan? Wan nga ron. Subyan nan. Ngam jak uman nugot. Impampon nan, kalpasan na, subyan na. Kunak man no saan akayat jay foreigner anubyo na dagiti anak na. Nagsinada ka nun. Pinanawan nan ginobyo na, tagkabil ka no. Isa subyan na, dagiti anak na. Anya? Sana mabalin Isa tulungan nak Dalya. Di tay tulok ang maalan na dagiti ubing. Rudy lang kay, awan karbangan ta kadagiti ubing. Nang runak at babasit dapay. Dakdakkel ti karbangan jay inada kadakwada. Basta jak manugot. Napatugan dagiti ubing kanyak. Jak kayat amaya dayuda kanyak. Adda pulis Rudy, kadwa na ti inadagiti ampunta. Isu ka di dayjay ti ibagbagam akasinsin mo? Ha? Kwa? Wan, iso. Rudy! Erwar mo na kita anak ko. Tanuhan! Idarong kay ti kidnapping! Itid mo nga minon dagiti ubing Rudy. Saan nga rod ang mabalin? Tadamat karbanga kadakwada. Dakkel ti karbanga kadagiti ubing.
Saan ka kumamot akasta, Elvira? Di ka kumamot agbalin ang naging bubukod. Adamat karbangak ka nagiti ubing. Uwan, si Kati Amada. Ngumdakdakal ti karbanga kanya da. Nababasin damay. Anya jay kunan. Si Kati Ama dagiti ubing, Rudy. Madamdamat ang ngagsarita. Tasangwag pa'y nagita at tao, Dalia. Awanan na iti anak ko. Impanaw dan iti poder ko. Rudy. Maladingitan ka kadimat. Iti yaada yun ng iti ubing, Dalia. Amok ka napatugan ng iti ubing ken ka. Isa may kawa kamay. Amok na ita. Saan aday ta ti pagsangitak? No di ka ti pananglipot mo kanya. Aywan. Sorry nga yam no inlimod ko ti amin ken ka bakit. Pakawanan na ko ma. Apay anaramid mo ti kastoy, Rudy. Apay aliniputan nak nga asawam. Anak laeng met ti kasapulak iti dadya babae. Ngam anyan tadinak man laimbat yan met iti anak. Inala na met amin itan. Dalya. Pakawanan na kumawin. Sapay ko matamawatan nak. Di nakmat ngamin maipayan iti anak. Iso nagsapol ak iti makaipaay iti anak kanyak. Mapakawan nak ka day. Diyan mo. Itatay panaw dagiti anak mo. Sigurado nga ulitam tupay tagsapol iti si Kugam. Ay kwa. Diyak may baga. Hanggang nubilang adan tumanan. Dahil takat gapula ang iti anak. Saan kamot nga sukat? Anya. Si Kalatta ti asawak. Maawatan nak kumamit. No kastamat lagayam ti planom. Nasaysayat lang agsinatan, Rudy. Tadyak kaya tagnanayo na masaksakitan. Nalakalaan kan ka ti mga ramid iti pampanunutam. Ngam siya. Diyak kabalan nga klonin na ita. Isong agsinatalangan. No kasta. Talaga nagsina kayo ni iti asawam, Dalia? Wan veron. Tamanipod pimanawak ije balay. Di nakpulos sinurot ni asawak ije balay datatang ko. Anya? Kan adda na kaibaga kanyak. Nga adda kanon yaw awid na ababae ije balay. Ala, mabalin mo matagdarom no kayat mo. Saanan, tasyak mo tinagdisnudo ang pumanaw. Isabay-bay amon. Diyak ngamin maipaay ti kalkali kaguman ng anak. Iso nga itid kunti waya-wayana. Ay, naamwak nga rod. Asaan ka kanugayam ang makaanak? Wan peron, inlimod ko dayta. Ngam naamuan matlat dagiti tao. Ay, una yan ti kasta nagtungtong palan ti relasyon yung agasawa. Wan nga rod. Ay ayak unay ti bagik ita, veron. Panagriknak kat awan ka is-is kak a tao. Ala, di ka agsao iti kasta Kandi mo ay ayan ti bagim. Taure kasta ti sitwasyon mo. Adala tamat sirbim iti pamilyam. Ibawing mulat tan ti imatang kan atensyon mo kadag iti kakabsat kan ti amam. Adda ti pamilyam amang ipatpatag kan kadalya. Saan laan ni Rudy nga asawam ti pagtayikan ti biyag mo? Agyaman na tada kalata amangan andingay kanyak, Feron. Kit sorry manen iti saan anasaya at ngayon sawsawang ko iti kalabas. Sapay ko mata mapakawan na. Ay na, awanan day jay kanya. Lipatamon dagita, Dalia. Nagdali na adak nga rod iti balay datatang ko. Aging nga nakapanunutak at nagabrodak. Jakon na kiasawa iti sabali. Impa may sakta atensyon ko iti trabaho, kat pasaray ang bakasyon akmat, tapno iliwak dagiti kakabsat kan ti amak. Adameten sa bali a pamilya ti sigud nga asawa, kat damag ko nga dantalong anak da. Sa bali pa'y dagiti imo na nga anak na. Bayat ti panaglabas ti panawan, nakalipat akon, kat naragsakak na nga uray awan asawa. Alakastan, tugay mo, Dalia. Alaga gayam ditan tinagpatingkaan da itapakasaritaan. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kaniti drama tugayam yo, Jenna Almoite. Thank you manan, kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa. Manang Biyana! Hello
Hello manan, gagayam, kumusta kayo? Nalamak nga oras ken naragsak ngal daw kada tayo amin nga wan labas. Welcome to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kapadasan man nga rod ni Kabs at Elpija sa napudnoanagan tintay patangatang ita kastuti ko nana. Di raman ang biyanang. Nasapa ka na kay asawa, iso nasapa ka na daan iti anak. Ngam nasapa ka na balo, iso ngagmay sa ka nang isakad iti anak ko. Impabantay ko ti anak ko kanina nang ko'y dinagabroda. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Nanang, bantayan nyo kumaan na imbag ti apo ko yo tapno sana may barkada. Flight kun inton maminsan na bigat. Wen, di ka madanagan anak ko. Tano ka sa pulan nga istrikto, tapno saan ang maibarkada. Aramida. Ay nahagyaman anak nanang. Da kayumot lang amin ting mabalin a pangital kakiti anak ko. Jak agtalog ka nagiti dua nga ipag ko, tanabisyo mo nagijay. Ay saan? Di mo ipanti apukok ijay. Taamangan numaakaran iti kinaampang dagijay ababae. Nabisyo dalang arudan, ampang dapay. Alang nga road, tarugya kong tagimpakin nanang, Basta di lip-lipatan tibilin ko, Wen ka di. Amumot akasla siya kung tiin ati anak mo. Manipod pimusay day di asawam. Iso adi ka madanagan, Elpicha. Takabayatan ti kaadam ijay abroad. Makaadal ti anak mo. Tabantayak, anaimbag. Lola, mapana kon iji pagkadalan. Ne, apay di ka uniform. Apay akas tatibadom. Saan na pa nag-uniform ita, Lola? Wen angam apay akas tatibadom. Ha? Apay, Lola? Anyat madiditibado? So katamday ta. Fitted launay. Kan ababata t-shirt mo. Agbado ka iti atidog. Jay maling danday tapatong kan masangwanam. Ala ni Lola, kasto ti uso ita. Uso-uso dita nga. Agsukat ka kunanay. Di nakpagpungtutan, Joy. Ala, ingka agsukat. Uwan man laangan, Lola. Mapana kon, Lola. Sino katakon jibado? Mabiit lang tala at jay payong itulod kan. Ha? Isaanan. Kabaulak mo ti mapan iji pagadalan nga uriawan kaduak. Basta itulod ka. Tamangan no at damang sirpat kan ka di tadalan. Jak mo't agpaspasirpat. Amumla ang aya. Awan kastay agsigurado. Sige, intan, apo. Nay, adda ka mat iti pagadalan manang maring. Wan, Kiko, taintulod ko jay apo ko. Sika ngay. Intulod ko matlaang di ka anakak manang. Akit nagluganang ngay. Awan, nag-tricycle kami itay. Ag-tricycle manen nga agawid Agbiyahe ka. Wan manang. Lumugan ka na at sikan ti pasaheros ko. Sige man nga rod, ading Kiko. Ay, intulod mo sa manan jay apo kum amaring. Wan, manong siya no. Tani, balasangan jay apo ko. Masapula bantaya. Talaga bantay sarado jay apo kum ken ka Wan tapno saan ang maitulad kanyak. Tanay nasapa ak idi anak-anak. Kityak kayat ang maitulad ti apo ko kanyak. Kanuray ni Elpija nga anak ko. Nasapa mo't anak ki asawa. Imala kanyak ang nasapa anak ki asawa. Kat numabalin, jak kayat ang maitulad ni Joy kanyak. Sa bagay matkit niya, nasaysaya at madlaig no makaadal pa'y no muna. Wan nga rod. Ang kaslasaan mo nga apo ko ni Joy. Taubing ka ang naadaan iti apo ka umaring. Kasla anak mo lang ni Joy. Kasano aya kat nasapa ak nga rod anak-anak. Kat nasapa mo't anang asawa ni Elpija nga anak ko. Sa nabalay ta nakaadal na ta jay anak mo. Nga uray nasapa anak ki asawa maring. Hello, Elpija! Hello, Nanang. Kumusta kayo ngay? Mayat, anak. Bantay sarado di apo ko kanya. Balay, eskwelaan laang ti ayan na. Ay na, nagsayatan. Masapo lang makaadal dyan anak ko Tayo sakripisyok ti madayo para itinapinta sa masakbayan na. Di yung pagdanagan ti kwartayo. Siyak ti makaamo nanang. Saan kayo magtrabaho? Tapno mabantayan nyo na imbag ni Joy. Ay, katun day talaga yam. Saan a problema, anak ko? Ay, makapasikurmot da ito'y apilbil. Ni, Lola, apisilin nyo tatyan nyo. Nasakit ka di? Saan? Masikuranak laang ta nagdakkel mo't una yun.
Awan mo't ngamin aramidak dito'y balay. Iso nga agjimak sa. Ha? Kabailan nyo lagit, di Lola. Kabailak Ubingak pa'y mo't. 48 ko lang. Napigsaak pa'y. Good, da kayo Lola. Nukas di nga itulod dak ijeskwilaan. Ang diretso kayo matan nga ag-gym. Ayun man apok. Isublik man tay sigod apamagik. Lola, mabalinti mapan ije balay da Jonah gayem ko. Ay saan? Anyat ko ijay. Inton adda nagaram kun ka ijay. Ala ni Lola, awan? Adda nga min aramidan mi nga assignment mi. Kat pag tinulungan mi ko mga aramidan. Ay abam ditoy. Iso ti umay ditoy balay. Anya? Ibagam ta iso ti umay ditoy. Di mo ipilit ti kayat mo. Sige nga rod Lola. Kanso kataman tabadom. Makitkita tapusag mo. Anya day tabado. Adda akla ang mat dito'y balay. Uray pay. Basta sukatam day ta. Ay madurmenak amang kitkita iti kastabado. Manang nga rin. Umay kalumbungan na yun. Ay saanan kiko. Agjagjaging ak ngamin. Hay? Isumot lang kaya masumiksiksi ka kanayon, Di nakman mo't bulaan kiko. Malakit din, mapankan. Taituloy kumatan ti agjaging. Sige nga rin, manang. Di mo unay, tamangan no agpipilan na itagaram kan ka. Panahon nakit din. Uncle, mapanak man iji balay da Joy. Aramidan mi ngamin ti homework mi. Di pala isuti umay dito palay. Saan apalubusan ni Lola na, Uncle? Iso asyak ti mapan ijay. Itulod nak kanu kuna ni Mami. Sige nga rin, mapantan. Oraya kung di ka nakak manang maring. Mabit ka no lang, di aramidun da ka ni Joy. Ay katwan agkapay ka kiko. Adda pandisal ditoy. Impapudot ko ta pandisal. Ay, naimas nga ikapiano na po daw manang. Ala, aramidem lang tati aramidem. Tagkapiak lang ni tibal ko niyo. Awan mo't aramida kon. Tanakalabaak itayan kiko. Kayat mo agsungkata. Adda sungka di taunag. Ha? Wala. No, jak pa'y nalipatan, tegsong ka, manang. Ay katisuro ka ano nalipatam. Nalakalaang mo. Ne, imanay matanda gito'y abadok, Joy. Naipot ididag ito'y kanyak. Ala, kimutong kayo talagaan, Lola. Nagsiksi kayon. Wan nga rod apok. Nalukluk magak sapayan ngamda kayo. Saan mo't agpadala ang ti pamagita. No kasta, umanay mo nga rodan dagiti badom kanya, kapok. Lakit di Lola. Ay nan, irwar mo man kit di dagitay di mo us-usaran abadom ta ipadas ko. Ha? Kayat yung usaran dagi jay? Hanging amin na badok. Di umot kayat nga usarak dagi jay idi? Yag mo ta sayang. Nagngingi na dagijay akaus mo. Sayang no saan ang mausar. Ha? Kayat yung dagi jay, Lola? Un nga rod, alan, ta ipadas ko man. Joy, nagseksi man ni Lolam. Wen sexy talaga ang stricto mo. Wan nga rod, madlaw nga strikto. Ultimo badok, pakibyangan na. Kandi na kayat ti katawa. Garampang ka no ti kasta. Anya? Iso asika, numapan ka iji balay, di ka kumanatawa takagura ni Lolak ti kasta. Wan Joy, ngam kasla balasang manan ni Lolam anya. Kasla teenager matan nga agdala. Jakman amo, tamanipod na ikat jay bilbil na. Kayat namutin tagbado iti hanging. Iso adagi jay badok ang nakadulin. Iso itan ti mangususar. Hello, Mami! Kumusta kayon ka ni Lola, anak? Nasayaat mo't, Mami. Istrikto ni Lola. Di nakpalubusan arumwar no saan ko akadua. Pasensya mo ni Lola, Juan. Binilin ko ngamin, amang bantay kan ka. Wan, Mami! Di mo suksukiran ni Lola, Juan? Wan, Mami! Nasaysayaat mo't lang no kaduma ka na yun ni Lola. Tapno mabantayan na ka na imbag. Wan ngumpati kawis ko. Paritan nakpay ngagbado iti uso ita. Syakla ang ti saan na nakauso kadag iti gagayam ko. Ay na, basta ni Lolam titong palam.
Tamo na tinasaya at para kan ka, anak ko. Wen, mami. Jola, ibagam ka ni Joy, tadagasan ta idan ijibalay da. Makilugan dan ka data. Sige, Uncle. Ngam, sumurot pa ingatan ni Lola na. Numakilugan ni Joy kadata. Diyan mo ha. Kat di oray sumurot, nawaya mo ti tricycle. Nay mga oras mo, maring. Ne, Mang Anton, anyat masapul yo. Umayak ko makikape. No, ada kape yo Damat. Ala, sumrek ka. Diyak ko maagpastrak iti lakay. Lalaki dito'y balay. Tababae kami iti apo ko. Ang malaman laangan. Di ka madanagan. Tas anak mo't aman ang gundaway. Mabit lang nga rod, tamang idadangak iti danom. Nagseksi ka mo't maring. Pimintas ti pamagim Imobing ka. Ay kat agyaman na ka, Manong Anton. Kanayon mo't ngamin ti panag-exercise ko. Anda ka di pagpapaubing maring. Anya mo day tangay bagbagamon, Mang Anton. Kaslamot pagbalinin na kun nga ampang. Saan mo da? Kwa, no, ada pa nakabalin na agaramak kumakin ka. Ha? Siya ako nagpalpalikaw pa I love you. Anya? Anyat kat katawaan nyo ijay istor itay, Joy. Ay, kwa lola. Jay, istorya jay may sa akadalak. Apay, nasaya at ayat ikas jengar aramidin nyo. Kas kaila agpapansin, kumanatawa kayo. Lola, Uray kumaano awan lalaki akadwayo. kaadalan mi dagi jay. Gagayem ko. Uray pay, agpakadisinte ka man si ka, Joy. Diyak kayat nga ulit ang tikas di ajar mo, Kumanatawa ka nga. Kas kalanad anuman atukak. Sorry, Lola. Diyak kayat ang makigayom ka iti lalaki. Babae la ang tigayom, Joy. Ni, apay ngay? Basta, diyak kayat taamangan no armenda ka. Ala, saan mo't Lola? Makitak lang at dakakuyog mo lalaki, makangag ka kanyak, Joy. Babae laang ti pakigayumam, nawatam. Wen, Lola. Lola, agpasyar kami man kan ni Jonah. Mapan kami ko may jemol, tada mapan may gatangan. Anyat gatangam, tasyak ti mapan. Bado, Lola. Diyo amo di bado akayat ko. Jay hanging manan, jay makitkita ti pusag mo. Ay saanan, nukas jay tumulaang. Apay ngay da kayo, Lola. Usaran niyo matagi jay hanging abado. Naimbagla kanyak at abakutakon. Ngam si kangay, nagubing ka. Inton kinamat da ka dagi jay mananggundaway alalaki. Ha? Ala, kuyugan ka laangan. Masapul nga dakadwayo kini Jonah. Kuyugan ka naman pa ni Jemol, Jonah. Anya, saanan, Uncle? Adamat da Joy kan Lola na akadwa. Basta kuyugan ka, ta sabali mo ti pagawidan da. Anya? Aglugan tayo ni ti tricycle. Imbagakon ka ni mamim. Usarin tayo di tricycle. Joy, napanandalolam kan Uncle ko. Diyak man amo. Agdadamot la itay ditoy. Agkit-kita da siguro iti gatangan damot Hay, simursurot da pa ilang amin. Mabisina kun, intay ko mamanganan. Ay, huwag nga rod Pangsapulan ta ngayon kadakwada. Sapay adda dito'y bag ko di cellphone ni Lolak. Nabati ka numit ni Uncle Kiko ti cellphone na igibalay. Ayan dangatan. Ayan ngayon dagi jay adwa kiko. Ay, nalipatak mo't ngamin nga inala jay cellphone ko itibag ni Joy. Nalipatak ba't nga rin tayo cellphone ko ijibalay. Ay, umay ka. Sapulan ta ida, Kiko. Ni, narabyan kayo na simmang puta, Lola. Napnapanan nyo. Ay, di da kay nabirukan ijay mall. Ala, alas 11 ni Tirabi Nagawid kayo kuman idisanda kami mabirukan. Malatay nakagdigos. Rabi, nagdigos kayo. Inton bigatan. Ita nga road. Dagaangan nak. Nabang sitak. Sana ka komportable.
Joy, rumwara ka. Ngamne, di ka rumrumwar dito balay. Diyak kayat amadamag anag bulakbul ka bayat tikawan ko. Wen lola, ngam papanan nyo manan ngay. Marabyan kayo kadimanan nga agawid. Kanayon kayong meten ang marabyan. At dala papanan mi kadagiti ko kumarek. Nay, ulitat Joy Di ka rumrumwar dito balay. Kandi ka agpastrak iti uray asinaw, naawatam. Wen lola, Laglagi pam dagiti bilin ko kan ka. Iso nga istrikton ka, tapara mutlakan ka daita. Bawal ti bulakbol, bawal ti aggarampang, kan kang runaan ti amin, bawal ti maki-boyfriend, nalawag. wen lola. Tata Shano, agistambayak man pa dito sango ti istoryo. Tapangururayak ken ni lola. Apay, hanapan na nilulam. Sumip nga Jak nga rodam mo. Mabut-buto nga ko ni Jebalay nawan kaduak. Ala, agtugaw ka lang dita. Ura ta sa anak pa'y mo ta mangrikap. Alas 9 taon no, mangrikapak. Ay, ala nga rod, agyaman nak. Kasla ka na yun mo tayo, narumor ni lulam. Apay, adda pa ka kumikuman na. Andan sa amat business na. Awan mo't, mapanlaglaklakwat sa Kadwa na dagiti pada na matlabang bakit. Takas tamot ti kanayon na nga ibaga kanyak. No damagag ti papanan na. Anya, naibarkadan samot niya apong mon balasang kaw. Baliktad samot yan, ti mapaspasamak. Imbes asi ka nga apo ko ti may barkada. Saan? Tajay mo't lulan. Uray ko mga rod no agawid dadagos. Ngam saan mo't. Ay, kanayon ang marabyan. Parbangon pa'y kay di no daduman no sumangpet. Anya, ay bakit ngagpuyat-puyat pa lang. Huwag nga rod. Kan nadlaw ka nagbalaw ti panagkawkawas ni lulam. Nasumutan ka nagtikawas ti balasang. Kasla balasang agkawkawas. Ay, permi, atata. Atiwan nakpay nga rod nga agpurma. Wala, ang grabe mo, di style nan ngagbadaw. Wala matla na da pagpapaaraman nan. Ha? Ay, pasensya ka niti panagsasaok balasan ko Ay, masaok lang ata, mas daawak nga may. Wen, tata. Adumot lang ti mangibagbaga iti kasta. Kasla ka no balasang. Saan ka no maibagay iti tawon na ti panagkawkawis na. Ay na, agyaman na ta nakabakasyon kayon, mami. Kailiw da kayon. Ay na, kailiw kayo mutan na anak ko. Kumusta kayon? Ni Lolam, ayan na. Adda iti silad na, mami. Dual daw na maladladaw nga agririing. Ne, apay ngay. Madi ka ditirik na anak ko. Diyak man amo. Kasla ka na yun mo't nga aglalado. Joy, asino day ta kasarsaritam? Ni Nanang, Lola, si Mang Puten. Nene, apa yan? Anyat mapaspasama ka ni Lola mon. Agbakbakwar samatan. Diyak amo, mami. Ay, umay ka, inta kitaan ni Lolam. Pakawanan da ko ma-LP dyan anak ko. Joy, apo. Ni, anyat tikidawan nyo iti pamakawan, Nanang. Apay ka di, Lola. Sorry, no ibabain ko ti pamilya tayo. Ngamin. Ngamin, anya. Anyat kayo ti asawan. Di na kay maawata, Nanang. Ngamin, iti kastoy atawon ko. Masiko ka kanak ko. Anya. Apay, adda nobyo yo? Adda anak ko. Sino? Ay ayatak ni nanang mo, Elpidia. Nakasagana ak amang ikasarkan ko na. Hagkatan niya nga rin ti plano yung ay Kiko. Masikog mo ni Nanang ko. Ikasar ko Ay ayatak ni nanang mo, Elpidia. Isong ikasar ko iti kabiita na panahon. Ididamo kasladyak kaya ta makiasawa ni Nanang ko awan tinaramidak tan nagsikugmat ngaminan ititawan na nasurok ak 40. Binantayan ng agpaiso ti anak ko di namat nabantayan ti bagbagina kinon ko nak ididamo itinakam ko. Nga may dagbaybayag na awat kumatlang ti amin
Katita, nakagraduaran ta anak ko katada na pinta sa trabaho na. Kat dakal matan ti kabsat ko. Alakastan, tigayem mo, LP dyan. Alaga gayam, di tan nagpatingkaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang! Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos pare ti script kaniti drama ti gayam yo, Jenna Almoite. Dakkalayaman manan kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa.